Nokhai salbrwini swkango 46 Surma Assembly ni bisingono Chongmari by election khaijakmani, haiya khe ba Chongmari saboni kwplai wngnai, o jagao no keboni vote bai haiya khe ba lukurokni vote bai no MLA swnamnani hinwi no vote rwlaimani no twiwi tini kokti salni salmari o obo hai khe no o Chongmari no sabo kwplai sabo kechen obono lekhanani hinwi no nailaimani o Chongmari no. Obo hai khe no tini lukurok kwbangma thangkha Tipra Mothani adong haiya khe ba Tipra Mothani sengkrakrok haiya khe ba BJP ni sengkrak Mothani bodolni lukurokno thanglaimani pal pal khaiwi o jagao no kaisa kebengmung haiya khe ba belaino uanama singcha mangpili kasawi phaikha. O mangpili no wngkha obo hai uanama mangpili kasamani. Obono wngkha kebono ba o vote Chongmari lekha thani lai. Obo hai patimung patimano twino tabuk luku tongkosom tongnai lukurokno swngmung kotor achaiwi tongkha. Tamni bagwi obo hai khe kasonani nangkhana, kebono ba lai rwo, kebono ba lai riya. Hai hinkhe hinkhe bahai khe wnglai sinai o Tripura hani election haiya khe ba Chongmari. Bisi brum brum de obo hai khe kok banglaijak, kebono ba lai rwo, kebono ba lai liya. Obo hai kheno kok banglai tongmani. Tamni bagwi obo hai wngnani nangkha, oboni ulo sabo tong, tamo tong, obono twino lukurokni swngmung kotor khe achaijak tabuk o 46 Surma Assembly ni vote Chongmari kwplai wngnani bagwino obo hai khe kok banglai tongmani mangpilirok kasawino tongkha. Obono swngmung kotor achaijak lukurokni bisingtwi. O phaidi hai khe nainai laiyano o mangpilini bisingtwi. Bai, norno o jaga tamoni bagwi kasui tormani abo? Mane norok Tipra Motha bai eklogi norok tonglai tongmani? Sabo atkai toni abo? Bai, norno o jaga tamoni bagwi kasui tormani abo? Mane norok Tipra Motha bai eklogi norok tonglai tongmani? Sabo atkai toni abo?